A daj kijka, daj. Do wody, Sara. Do wody, no. Dawaj. Szukaj. Szukaj, no, szukaj. O, tam, szukaj, tak. No. Szukaj. No, gdzie jest? Szukaj. Tak. Szukaj. Nie masz drugiego, bo zgubiłaś. Sarunia. Chodź. Ale fajna. Zgubiłaś z tyłu. Tu kijek. Dawaj do wody. Dawaj. Szukaj. Gdzie jest? Szukaj, Sara. Już nie chcesz? Szukaj kijka. Nie, już nie, tak?